Yan po, sir, kasulo, sabi sako kan daraga ko, nag-init siyang tubig, nakakaraka na kami. Napaturog na ako sa sala. Pagsabog daa, sabay dulag siya, kabit-kabit ako. Maragit sa mga aki, nasa luwas, nagkakarawat. Sabi ko, "Ano to kinakabit mo ako?" "Basta mamagiba ka." Oh, mapangkalayong dakol. Urat yan, dakol na sa kalayo daa. Sa indo pong harong mismo? Sa harong ko. Sa nagsabog su tangke. Mayo man po na, ano, tas mga aki yun sa luwas. Kundi ma lang, sir, nakaluwas na gamit. Dawa, kwarta sa wallet ko, yaon sa harong. So, gabos, so mga birth certificate ng mga aki, yaon sa bag. So, ID ko sa senior, yaon sa bag. Ma lamang nakaluwas.